Hello friends, aji bishi din moi khan video na bonai kena ahise. Time bi thaka nai, moi khan sob manu busy thakise. To moi bi ekbar mon te khorao kena khorai jai kena ahise. To etia ami khan previous video ke koa nisna, apni khan dikha nisna yate brother one ama ahina ase. To yate etia 3 hapta, muina hobole ase etia tai la treatment kuri na. Tai laga dressing karne bi jai kena eneka khan kurise. Aru utu na hua age te apni khan ke moi khan olop apni khan la charity la video olop banaise. To kiman jun pra 1 taka 2 taka hoile bi dina ase, etu mention kuri na ase. Apni khan laga 1 taka 2 taka kiman dina ase, kitab te bi likhi na rakhi na ase moi. To parise le moi etu description ke bi apni khan ke di dibo. Kun kun pra kiman poisa 10 taka, 20 taka, 100, 200 kiman jun pra submit kurise etu, collect kurise etu khan di dibo. To yate brother one bi yate ase. To moi khan yate Dimapur te bohi ase. Still etia moi khan treatment tu jai ase. To ekta sukur tu operation kurise. To hospital laga aru moi khan eneka kineka dukh kurise, kineka loina ahise, etu khan la apni khan ke moi video show kura nai. Hoile bi jinda nokuribi apni khan. Moi already video tu clip loina ase. To apni khan ke etu moi khan kotha kura khan, etu khan piche te last te apni khan ke moi khan kineka kurina jaise, etu khan bi apni khan ke video chari dibo. So, etia ami khan brother one te tai laga gao physical kineka ase, aru etia sukur tu bikhai na na bikhai na, etu khan la bi ami khan olop hudibo de. So, brother one, etia tu apni ke tu kineka ase, mane sukur puila nisna bikhai ase na, na etia operation loa piche te apni la gao sao, mane aru bikha la aru kineka kineka lagi ase apni ke? Etia toh puila nisna bishi eneka bikha la toh olop toh bhal ase. Nadikhile bi etia toh olop aram pai ase. To aru doctor khan ba koa ek side laga tu aru operation lobole ase koise na kina koise tai khan ba? Ek side la operation toh lobo lage. Hoile bi poisa khan thakile toh, poisa khan thakile hi lobo, ena koi ase. Ek side toh loi ase, hoile bi ek side la bi lobo koi ase tai khan toh. To thik ase viewers, yate ek side laga tu loi loise, hoile bi ek side la lobole karne aru bi tai ke tu doctor khan ba tu, hoi, ek bar te duita tu lobole naparibo, hoile bi etu ekta olop bhal hoa piche te, normal hoa piche te ek side bi lobo lage, eneka koi kena ase. Kile bole ena loa nai koile tu tai ke tu etu effect hobo aru septic bi hoi jabo na. Etia biya hoi ja sukur ekta, mane bhitor te eneka rakha tu manu la gao bhitor te ami khan chutu ekta kiba ekta hoile bi gao ke lagi na thakise hoile tu ami khan ke bhal nai tu, bikhai tu na. To eneka hoa para etu tu operation kuribo lage, eneka ase. Hoile bi etia brother ke ami khan tai tu sukur thaka thing hat thik thak thaka khan ami khan tak kamabo napare na. Tai tu suku bi nai na. Etu para tu hajira khan hoile kiba kibi eku kuribole napara laga condition ekta te ase. Aru tai la family tu busti laga ase, Myanmar border laga ase. Tai la age te dada ekta thakise, tai bi eku kuribole napare, tai bi ekta farmer ase. To tai karne afford kuribole eni 10, 20,000 afford kuribole tu napara hoi jai. To moi khan la family aro etia ami khan la brother la family, brother Banum la family, tai la YouTube channel bi 10K plus ase. To tai khan para bi saise koile tu, etu video bi ami khan charity nisna ekta kuribole olabo. To tai ke kiman jun para modot kuribole ase, 1 taka 2 taka apni khan modot kuri dibi. Moi apni khan screen te tai khan la GPay dhali dibo aru description te bi moi dhali dibo tai la. To ami khan para tak tai karne olop man hoile bi charity na, ami khan la donation 1 taka 2 taka hoile bi dibi koi kena aru dibo paribo, aru dibole napara khan bi prayer ke modot kuri dibi koi kena apni khan ke viewers khan ke etu request kuri ase. Acha, to etia aru ketia ahibi na koise etu dressing kuribole to? Aru next Friday. Next Friday te ahibo koise. Next Friday hole tu August mohina phale hobo na? Hoi, hoi, August date 2, date 3 phale ahibo koise. To thik ase, tai next Friday ke aru bi treatment kuribole ase. Aru yate major te bohi thaka tu first introduce kuri thakise. Hoile bi tai la bi introduce kuri, tai tu Longwa manu ekta ase. Tai tu Longwa bhasha la ase. Tai maiki side na, maiki side phale pra brother Banum ke morom laga pra tai bi yate ahai kena etia pura 2 hapta jai jaise. Tai ke sabole karne, tai ke morom hoa pra tai ke dibole na thakile bi, at least tai ke, tai bahar ja, bera beri nohoile kiba na sob etu sai kena hoile tak modot kuro kena tai bi ekdam sacrifice kuri na Longwa busti pra Dimapur te ahi kena yate tai bi tai logote ekilog bohi ase. To thik ase, brother, taila naam to Ahun ase. Apni bi tai la karne ki bhabana ase, etu khan viewers khan karne olop koi dile bhal. Brother la channel te, brother Nokte la channel te kiman viewers khan ase, sob manu ke khushi pa laga janai di ase. Koa nisna age te, koa nisna kiman charity banai kena thakise, etu ke sob manu pra kiman kiman hoile bi modot kuri kena aha nisna ekdam khushi pa laga etu janai di ase. Aro tate ene brother Wanhom karne ami khan eku bi diboge nai, ami bi background to bhal nai, etu pra moi ki laga khan te hoile bi moi tai ke modot kuribo koi kena tate Dimapur te tai osor te pongja piche te 2 hapta ena khotom hoi ase. Aro tai ke khun mongso ke hoile bi mane moi time pra hoile bi tai ke modot kuribo koi kena ena pongji na ase. Aro brother Nokjai tai to tai ke ene alop office kam ase, etu pra tai ena berai thake, etu pra tai tu tai ke bi modot kura nisna kuri kena moi tate ena pongji na thaka aro apna khan logote khushi pa laga enaka di thaka karne bi ekdam khushi paise de koi kena. Aro tai coming Friday etu time te aro hospital aro jabole ase aro ekta wala bi sabole olai aro ami khan dukh pa laga tu kinaka koi kena kinaka ending na koi hoile bi apna khan sob bi enaka modot kuri kena aha karne khushi pa laga etu janai ase. Thank you, brother. So, viewers, yate ami khan la dukh to sob manu ke hoi na. Hoile bi ami khan dukh la condition tu janibo lage, ami khan para differentiate kuribo lage. Eneka type te ase etia. Yate brother tai tu yate pongji na poi moina bi par hoise, tai tu etu operation lobole ahi kena. Etu piche te after olop din boha piche te eneka operation loa ase. Etu piche te moi bi yate involve hoi jaise aro ghor bi bishi dur ase ghor para. Yate moi la osor te lui kena bohi ase. To moi bi dibole eku nathakile bi para tak khol hoile bi na, khabole laga pani hoile bi eneka type modot kuribole olai. Niju ke ki ase etu modot kura laga ase. So, hope kuri thakibo, kiman jon sai kena ase, apni khan prayer ke bi yaad rakhibi, aru kiman jon yate moi GPay khan di na thakibo, tai khan laga, aru parile scanner bi moi khichi na video ke chari dibo. To apni khan kiman donate kuribole mon ase, donate kuribi, dibole na thaka khan bi prayer ke modot dibi koina, ami khan la video yate ending kuribo, aru moi khan laga etu treatment ja ki ki khan la tu moi short clip hoile bi apni khan ke moi last ke chari di ase. So, thank you guys. Asti jabi re, asti jabi. Eh, nala gila tu. Photo te matha lagibo de. Go, go. Aji operation kuribole jai ase. Upai nai, bike aru etu khan toh berabo naparibo. Etu khan para auto loi kena berai ase. La. Hoi toh, brake shoe ke pani lagile toh olop ena ase. Etia toh dressing room pahunchi na ase. To, sati khan, moi la video yate khatam kuribo. Operation loi loise, etia para dressing jai ase. To, kiman din dressing ahibi kobo, doctor khan la.